愛茶？哈？ Restoran plastik Ratina akan melindungi kita dari plastik yang kelaparan itu. Kalian tahu, aku di sini mempunyai segalanya. Sepatu lah. Udah di gudang situ. Di gudang. Ya, aku akan makan Patrick sebelum dia memakanku. Aku akan memakannya. Ngapa, Dek? Hah? Ngapa? Beli jantung hati. Hah? Beli semir. Oh, beli semir apa? Mau beli jantung hati? Oh, boleh gula. Apa? Yang mana? Warna apa? Yang warna apa? Merah. Dia kan jadi janda. Merah. Kamu meh? Apa? Karena pirang. Pirang apa lo? Oh, kamu mau semir sini? Enggak lo. Mau beli? Pilihlah warnanya. Udah, Bah. Udah. Oh. Aku lupa sayurannya.啊，kawan，𠊎分你看下啦。啊，像這樣香啊，你看啊。Piagam penghargaan juara satu啦，撿第一啦。啊，這還無有做。啊，這還無。看真來啊。搞笑無？ Nilai atas rata-rata 90, 85, 97。啊，這還無讀書。Juara satu terus。這無讀書啊。𠊎妹啊，有份撿第一啊，連去撿第一，撿去啊。撿四輪撿第一啊。啊，這你去問kawan，你去問Tampalak會iri無啦？問Tampalak會iri無？連你四輪撿第一啊。四輪啊，empat kali jurut-jurut撿第一啊，dari 32 peserta。啊，份撿第一个輪啊。啊，nilai di atas rata-rata 90, 97, 85。像你Tampalak像講个無？你Tampalak paling anakku sedih memikirkan ekonomi saat ini ya. La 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 la。 Paling你Tampalak還有講到，anakku sangat sedih, ikut sedih memikirkan ekonomi seperti saat sekarang ini yang hina. Dijemur lu bentar. Ya, seperti kan? Ya, apa kan? Nah, namanya bunyi, bunyi kan? Cek dulu kan? Ya, ya. 拈Tampalak來㧯𠊎tukang parkir那咧，這車拈佢㧯𠊎 parkir好來，susun好來，使到每兩輪當布工這鞋都㧯𠊎貼好來。Jadi恁多人愛搣毛，jadi這兜人，halo, selamat siang. Jadi你喊佢啦，喊佢㧯𠊎貼个鞋貼好來。過了了，無fit無fit都拿parkir好來。Jadi該下一日吧。一隻月會15條啊。Atau無時㧯𠊎坐咧鐵門个路坐正來。你看啊。Mana? Mana? Oh, bentar ya, tunggu jemur dulu bentar ya. 本來這貨老人煙呢，老人分佢生條煙啵。Pak Korsa, ni ada rokok eh. Sorry, pakai kiri ya. Dos, rokok kah? Makasih, Bang. Ya, ya. Ini, ya, oces. Enggak, lengan saya, lengan, lengan. Oh, iyalah. Dia minta 4,5, saya kasih 600. Iya, iya, iya. Upahnya tuh, Bang. Ya, terima kasih banyak. Itulah kalau ada kerjaan bawa dia ke sini. Langganan, Bang. Iya. Langganan. Ya. Saya kasih 600, saya bilang, yang penting motor saya bagus, saya bilang. Iya. Sekarang udah bagus ya? Ya, oke. Oke, iyalah. Bagus. Kok nanti. Enggak ada. Nah. Ya, nanti kalau ada kerjaan bawa dia ke sini ya. Nanti Rangga pandai bikinnya. Saya apa? Ada kawan kan? Saya mancing kawan lah. Oh, dekat Rangga ada. Saya bilang, saya ngantar ya kan? Iya. Bilang, nah, itu. Ya. Mereka tuh. Walah dua buah. Tiga buah. Ada kawan lah. Mau. Jadi,這國沙做國沙有啊，kawan。兩班咪講國沙做國沙个，佢咩做到佢咩啊？你自家尋到有生一兩萬噸，都个阿妹食酒个有夠了樣个啦。你𠊎來都做𠊎來哎。Pendapatan Tampalak lebih besar soalnya devisa Hong Kong, hey. 這kampung這無變哦。才用搣這樣个啦。搣這細豬細豬个啊。自家尋个賣上班个老米个包妹个。自家毋係講，karena dikarenakan自家話無阿姐啊，自家無阿姐啊，kawan。還有阿姐係 Ini punya siapa, Rangga? Orang pasar. Punya orang pasar? Kawan-kawan lah. Bikin apanya nih? Buka bloknya. Oh, buka bloknya. 鋪頭人還來這整車人啊？搞笑嘛啦，看得無fit啊。無事念Tampalak，聽𠊎來這鎖螺絲釘啊咧，洗螺絲釘啊。喊𠊎來這兜。喊佢，佮佢鎖螺絲釘，螺絲釘。Jadi，吂好講對阿龍親先啦。啊，對佢倈先樣个啊。Cuman係講跈𠊎倈做事，你block兜你無偷去買得啦。你block咧，你啊。Klensap啊，block啊，呀。無該入落，吉隆坡都去買得。來，去買。Paket。啊，你看啦，啊。啊，這樣bubut好欸。你吂好講，吂好講對。 Oh. Siapa? Nyuci lah. Bit. Tak apa tak? Ya. Bit, tak apa, bah. Bit, bit. Yang mana? Bit. Bit, itu lah bit. Oh. Neo bit. Hah? Ani Neo bit. Neo Sporty, Neo M3 ani. M3? M3. Ah, dia Neo M3 dah. Eh, Neo J. Neo J. Neo J dah. Neo J. Ah, 你兜愛食bakso milih食啊。Siapa nama kau? Sun Jolong. Sun Jolong kah? 自家尋下，尋下美金鹽个鐳仔先。過買，又買半kilo米个包米个。尋半kilo米包米个，kawan。哦，Tampalak無做生意，毋記得𠊎來做啦。毋記得𠊎來洗螺絲哦啦。吂好講對阿龍親先啦。喊佢吂好對阿龍親先啊。無事，Tampalak喊佢同𠊎tukang入karbit哦。Linggo, ambil tukul yang di sana ya. Berapa? Yang ada gagangnya tu, Bah. Mana kali nama lah? Motor dalam mana kali nama tu? Ngawin tu kan? Ya, kurang pakai apa? Pangas tinggi sih, tambah. Tengah jebol tau ya. Tulis ngan jebol. Apa sih dia ni? Apa kan? Bisa tes tiap hari dulu. Bisa. Ini lah kunci satu. Aman. Ya kan? Rame ya, tinggal aset ya. Sampai pagi ya. Barang sesuatu kan manis kok, halangan. Lalu kati tu dibuka. Man tutup. Bawa jemur ke situ biar airnya kering. Ya. Oh, 騙食，騙食个，係無？Ni abang tutup ni. Tutup tangkinya. 差毋多25萬噸个，買半个糯米包買。Aman kan? Bikin apa lagi? Bikin motornya. Motornya ndak hidup. Udah dibawa ke sini ya motornya? Nantilah. Oh, bawalah ke sini. 正無fit哦，kawan。這正無fit，該下愛做salon了啊。這做salon都人啊，人啊。買都做生活，無你乜知。這水來喂。Tapi都人爭水，慢慢乜落个無啊。念Tampalak來，聽𠊎學邊个个樣啦了。喊Tampalak來了，來同𠊎洗螺絲啊，同𠊎洗螺絲，搣了無fit啊。哎，佢問到阿龍親樣，像佢樣平平，樣講話了。念佢來同𠊎洗螺絲个樣啦。係講山口樣無工作好做樣啦。 Kurang bagus tuh. Apanya? Walah. Ini. Mana? Hotel ini. Kurang bagus apa ini tuh? Yang bintang itu buang debunya, Pak. Ini cuman gini ya. Ini apa? Bekas dah nanti. Dia kampasnya ano, nah, gitu nah. Dan ini. Kan Tampalak, ya jin. 買印還會買有少啦，印啊，印印弄過啦，該印啊，無加印啊，哪買得了？有差啊。 Standar kan ni? Ah, standar. Tapi yang racing alang-alang. Dia tak mau. Dia standar itu ada cengat-cengat. Oh, iya sih. Mana? Motor kau lah? Oh, itu. Ya sih, pun Tampalak. Durian siapa nih? Punya Rangga, Wala. Hah? Wala kasih. Kau ambil di mana, Wala? Ambil di kebun saya kah? Hah? Tua di tiga desa. Oh, tiga desa. Itu kan ya, dia kayak belum puas kayak. Ah, kurang. 這弄過正買啊，𠊎毋係講騙你个，講。這毋係正買東西樣形啊。你看這搬出來block呢啊，幾多百隻哩啦，幾多十隻哩啊。啊，你看啊。啊，這車河了啊，這車河天大位，你毋係正買啊，這下。你話喊𠊎正買？你問我像一Tampalak樣形啊？平平个了啊！買block啊！這係全部搬出搬出个有影啦。就有兜還曉用，有兜沙膠了。這隻還曉用。就了，恁樣無不過。啊，這隻蝕膠了，恁深哦。 Dia masih mau hidup, dia orang vaksin masih lagi hidup. 你Tampalak一拖也都搣到个毛啊！你。Kau tahu kah bikinnya? Tak tahu. Pasti tak anti motor lah. 看啊。看拆了啊。你正个燙腳車，正死，正到還老婆細貨較少啊。看你弄過來。你跈𠊎來學哪？你講Tampalak聽了，你喊佢跈𠊎來學明个啊？你免到搞笑無？你看佢當啊當，當出一條，一趟無飛來11條半个啦。你Tampalak一趟無飛都還係喊人撿啊？人輸𠊎來啊，𠊎來當啊當，當啊當，都還當趟無飛11條半个啦。當出个啊。啊。食bakso，無有bakso食啊。爸爸來食bakso，爸爸。請你食bakso，爸爸。請你食哦。一萬鐳欸。阿生啊，爸爸來哩，bakso有食哪。哎，siang-siang minum哈。Kau nak apa? Ni rokok ah, Pak Kerja. Ni rokok. Ada, ada. Udah. Ndak merokok kah? Tidak. Saya rokok tidak. Oh. Minum kuat. Minum kuat ya? Jadi berapa ini? Ini pakai per meter. Ah, ya. Kalau dia itu ada yang 7,5, ada yang 1 juta lebih. Kalau yang standar yang kayak ini 7,5. Yang ini berapa nih? 7,5. Hah? 7,5, 750. Yang berapa daun nih? Enggak, dia ini mau ukur itu bukanya berapa meter. 7. 750 kalau dia ini. Ini yang ukuran yang standar punya. Standar ya? Ah, standar. Kalau dia ada yang Yang dekat tepi jalan tu kan? Oh, ya, ya. Oh, bisa diukur dulu, nanti baru saya hitungnya. Dia per meternya, dia kan hitung persegi gini. Nah, hitung per meter segi, nanti baru dikalikan gitu, Pak. Kalau ndak diukur sih, belum tahu kita. Ya. Nah, mau diukur dulu. Atau nanti sore kita pergi ukurnya ya? Nggak apa, kita ukurnya dulu, nanti istilahnya, ya, kalau mau bikinnya kan, Ya. Ah, kasih berapa dulu kah gitu, nggak perlu harus gitu. Gimana, gampang, Pak, dengan saya. Paling situ ada berapa meter? 3 meter ada kah? 3 meter. Ada kayak gini kah besarnya? Ini besar nih, Bang, nih. Ini besar. Eh, kan ada abang lihat itu. Ah. Iya, iya, iya. Makanya anaknya tuh belum sama corak apa pun belum. Oh, itu mau dipasang itunya dulu. Pasang ininya. Ininya pun mau saya bikin dulu. Nah, nanti habis itu kan baru kita pasang ininya kan supaya kayak ini kan bagus nih. Ya. Lain kali apa? Oh, enggak perlu. Kita mau sapu apa kan nyaman. Ah, macam itu saya. Ini bisa saya langsung bangsikan. Ini kan bisa nanti saya langsung bangsikan untuk kamu cornya berapa tinggi lantainya. Oh. Ada yang lain tuh, ada yang mana tuh? Ya, kalau ini kan nanti tingginya berapa, nanti cor lantainya, misalnya lantainya ada 8 senti atau 7 senti kan? Ya. Atau 5 senti kan bisa saya bangsikan dari sini. Nanti tinggal kamu yang melasternya lagi rata supaya dia bisa kayak gini. Ini tahan ini dah berapa tahun nih? Lebih 10 tahun dah. Dah 19 tahun. Yang punya abang ini berapa yang ini space ini? Tiga, ini dua ya, dua. 2 meter 75 kalinya. Mana ada lihat tuh kan? Ada. Itu mungkin sekitar paling 3 meter gitulah, ada kah? 2,5 meter. Lebarnya, Pak? Iya, 2,5 ya. Atau nanti sore lah kita pergi ukurnya ya. Itu kalau udah dipasang pintunya kan udah aman tuh. Kurang lebih macam. Iya. Berarti sekitar 2 meter lebih lah. Itu ndak lama lagi, Pak, ya? Itu kan dah di atap semua, kan? Belum. Baru pulang. Kemarin baru pulang. Bukan, itu, Pak, rumahnya itu kan dah di atap semua. Belum. Tinggal di pintu lagi, pasang pintu. Belum habis di atap. Oh, belum ya. Oh, yang bagian belakang sana ya? Sikit, sikit, sikit. Iyalah, pelan-pelan, ndak apa. Sama mereka ada juga bikin kayak gitu. Dia bikin pintu, dia ada 2 juta, dia kasih 2 juta gitu, Pak. Nggak masalah, nanti kita sama-sama ngerti gitulah. Dia Dia ada yang 1 juta lebih punya, itu yang tebal punya. Kalau untuk yang ini pun dah sedang lah. Jarang yang pakai yang 1 juta lebih punya. Ini pun tahan. Itu rata-rata pakai yang standar punya. Ya, standar aja biasa. Nah, yang standar. Aman nggak motornya? Aman. Sip, Bang. Mantap ya. Dah. Cuman remnya, Bang. Oh, ya. Remnya. Hah? Mungkin kampasnya habis kali. Bukan. Apanya? Kampasnya beda. Oh, kampasnya beda. Hah? Oh, ya. Kampas ini. Oh. Ini sawer. Ada sawer. Memang ada beda dengan. Ada hasil lele. Mereka juga bermain, iya kan? Lihat, ubur-ubur ini. Salah kok. Hasil lele. Nyarong bantun sih. Nyarong bantun就賣90啊。有modal咯，kawan。Nyarong就modal咯，這個。這bengket kung無變？Bengket kung ada。使用个咯。10日正九晝啊，9日無晝正啊。食毋到餓死啊！愛食到飽飽都無啊！愛餓你會死都毋會啊！加上啊，多就做，做到你，做嘛，做有嘛有用。做你做無差，做你老个嘛有用。該搣下哩，搣下就菜了啊，叫你打藥水啊，打死豬藥水啊，就打爛了啊。無變哦，無命哦，山東阿公，無命哦，該度啊。年都去了啊，阿姐都無啊，還有阿姐先派，拿打到掉啊。Harap ketua，吂叫會分佢激死啊。Kak Rita kuat nang ini hari hewan. 自家這兜無阿姐啊，有到這隻ketua，有到隻ketua，吂叫分佢激死啊。因為該兜多阿姐時啊，該兜有阿姐時多santai啊。當時都打藥水啊，打了藥水到啊，轉又講洗頭啊，洗了頭又講搣毛髮啊，搣毛髮又講甩蛋機啊。該貨講麼个啊？該貨講麼个？講無變，命水毋無。命水毋無。你有呢啊？你來啊，你該tahan个腳車啊，𠊎屙屎啊。啥辦个啦？Tampalak tanya, baju Natal sudah beli ya? 恁講baju Natal，該種个皮，白料皮个，白料皮个，甲攏包个做衫褲个，做都恁樣客來燒啊。用个白料皮啦，个皮甲攏包啊，來割个割个割个頸，割了个頸，割个衫袖，來做个Natal吂都強啊。該就阿姐係，該就阿姐係，毋係用家，該無阿姐啊。 Tinju begonia, dia hanya tumbuh di wilayah terdalam yang berada di Parit Mariana. Cari sesuap nasi係哇？阿姐，阿姐無，無認識到有阿姐啊？認識到。認識到啦，有來啊。佢識到隻三個阿公啊。 Tapi itu tidak mungkin. Natal呢，saya轉來這儕bakso啦。哦，Natal係會無賣bakso啊。 Nah, kita telah menemukan segalanya. Kau harus menjaga agar tengkorakmu makin rajin. 你兜人等下。 Misi berikutnya, 這算个 kalian harus menemukan monster Loch Ness dan membawanya kembali ke 450千，佢分个200千咯，分650千。 Apa saja. 啊，你已經整齊吧？ Akan pernah menemukannya dan jika mereka melakukannya, dia akan memakannya. Ini solusi apa? 該兜人整个無fit，較通整，一桶無fit三條零个整，叫來你整，一桶，一桶五箱兩條啊。係，Tampalak有人，有人買分佢著，𠊎無變哦。𠊎係harap𠊎ketua了，你哈。 Satu percobaan yang sangat panjang dan lama. Beri kami yang lain, beri kami yang lain, beri kami yang lain. 該電視無人看嘛，生。 Bisa menemukan saudaraku yang sudah lama hilang. Aku belum pernah melihatnya sejak dia masih bayi. 來。啊。兩門香啊，你莫洗目啊。四輪啊，還無減體積啊？來人去啊，四輪啊！你幫佢翻減體積啊？單間个手術。𠊎倈𠊎妹坐到檢體一，𠊎大倈咩1號到6號，檢體一、檢體二、檢體三。SMA間檢體五啊。恁快無檢體一啊哈？四輪連去啊！Tapi𠊎倈，𠊎大倈係有个，毋係L，一號到五號啊，檢體一連去啊，六號又檢，六號檢體二號啊，SMP，SMP檢體二，檢體二，落SMA下去檢體五。真正个老師，該時毋係一隻人嘛。𠊎妹讀書32隻peserta，跟連个四輪啊，檢體一啊。在山上都往擺𠊎讀無書，係往擺𠊎讀有書樣形，你無搞啥啦。Mungkin生生个啦，生生自家毋會讀書。但自家有讀書吧，如果𠊎無理力了，根本日。但𠊎讀有書了，𠊎無理力了。讓𠊎細伙有知啊，去讀書啊。第一、第二、第三个啊，三隻啊，全部做到檢體一啊。个分數80零90、100，80零90、100，70、75。Tapi往擺𠊎讀書淨係答出來，𠊎無真正去讀啊。因為往擺𠊎讀書啊，𠊎帶破刀去啊。帶破刀去落去山肚个斬樹卡，做半路啊，該打功夫哦。𠊎過多該學功夫个。Tapi𠊎讀有書，該老師毋會了。這啥樣都讀無書啊，讀。到上下自家，上下到今晡日話自家想起書乜字乜話恁重要，在這世界哦。無擺自家無想愛讀書啦。該有時候，𠊎就大後悔哦。𠊎落perusahaan落毋得無ijazah。係𠊎有ijazah个時候，𠊎毋曉你FB理力哦，𠊎無FB理力了，𠊎無教力了。Mungkin𠊎頭路啊做得毋知會過下去哦。毋知變麼大manager啊？大manager了。分該讀書个人夾去啊，去比賽啊，去比賽啊啦。Las kedalaman ai, las kekuatan ai, las kerapian ai啦，會檢測哦，會檢測𠊎無ijazah講得，會有恁多人，會有恁多人啊。被檢去，佢有ijazah，𠊎las四分佢分忒啦，𠊎las四轉四分佢分忒啦。該自家las到啊無用，自家las到無ijazah，無文憑啊，落毋得。你啊，个無，天堂牙刷，一隻月60-70條啊，gaji啊。買鐳佢都有檢啊。Dari bengkel鐳啊，賠鐳啊，mandor鐳啊，毋知麼人多啊，pengawas鐳啊，會落手。最menyesal𠊎个dalam kehidupan呢，最一menyesal bagi𠊎个，係無ijazah哩得到。有𠊎有ijazah，𠊎毋使要緊每日恁樣做。𠊎个管人啊，𠊎管人个人啊，愛用手指去點管人个啦，做管人个人啊。因為到該隻Aruk本地个，該Aruk个地个，正開个大廠，大廠無擺佢間愛尋到咧bengkel人，佢尋咧bengkel人，jadi𠊎去做，𠊎去做conveyor，做conveyor啊。過了untuk个燒个，燒个樣个無？燒个燒个，个樣个，个電機啊，大隻个，愛做就好。Jadi自家hanya个做kuli个，無去開間大bengkel啦。開間大bengkel啦。Jadi該test，該uji啊，該uji啦，佢个ketahanan啊。Tapi𠊎做出來有bentuk分佢啊。做conveyor个conveyor係無人會做啊。做pengantar sawit啊。用个dinamo去推啊。這个sawit哇，該sawit哇，你送過去，你倒落去，佢較會上，佢上，上个unit baru busih去。會做手，做三隻零月。就手佢就開大bengkel啦，開大bengkel，該uji啊，看自家過得無，𠊎過得啊。Tapi該个STM人嘛過毋得，佢變mandor變忒啊。就變𠊎last你樣賣幾多啊？賣到五條這个，𠊎啦，哪分佢分忒啊？係用个ijazah曉分𠊎都強个，cuman這个無ijazah講得啦。這个無讀書啊，這个無讀書啊。𠊎last時間買佢五條啊。佢last吧，last毋曉過，毋曉tembus。Jadi佢last个變𠊎啊，𠊎變佢樣啊。現在賣啦，𠊎先賣了𠊎手二啊，賣五條五百鐳啊，前10多年前。係用該機器，𠊎就ijazah讀六號，用現六號ijazah用現啦。𠊎把無FB裡个，你有啥共下了，mungkin𠊎戴dasi哦，做dasi哦，無做這衫了。Pak Gadai Sut Lungko。念佢說下去，念佢說下去。𠊎吧毋會去到tersakiti啊，樣个啦。你問佢有鐳有用無？你問佢做生事無？念佢聽𠊎來做一下。該樣个懶尸人無做頭路个人啊啦。𠊎毋係要講該樣个懶尸人懂無啊？無做頭路个人啊。該懶尸人無做頭路个人，𠊎毋係要分佢辦公啊。𠊎毋係要分樣个懶尸人啊。無做頭路，騙騙撮撮个啦，𠊎毋係要分佢辦公啊，𠊎講你聽。